sonideros son las personas que adornan la música en las fiestas, pero no son DJs, es completamente algo diferente. Los sonideros animan a la gente y adornan a las canciones a través del micrófono, con frases como "que siga el sabor", "vamos a bailar todos", "todo el mundo a la pista", o frases que has escuchado en todas las fiestas de México. Dicen tus jefes que a mí no me quieren y yo me agüito y me salgo a beber. Dicen que yo soy un gran mujeriego y que te busco solo pa' joder. Joden y joden, no sé lo que quieren. Si yo te amo y siempre te amaré. Dicen tus jefes que yo soy un vago, que soy borracho y un loco también, pero no saben que yo a ti te amo y que yo nunca te dejaré. Sin embargo, los sonideros no son de ahora, sino que surgieron aproximadamente en los años 50 y no se les conocía como sonideros, sino como el tocadisco. En un principio se cobraba muy poco, 5 pesos la hora. Eran coleccionistas que tenían el gusto por la música y comenzaron a coleccionar discos de acetato. No conforme con ello, comenzó a haber una competencia, el de la música, el de saber quién traía la mejor rola o quién tenía la mejor canción para animar a una fiesta. Muchos de ellos comenzaron a viajar a Latinoamérica, países como Colombia, Venezuela, Ecuador, Perú, Guatemala, entre otros. También hubo música cubana. Poco a poco fueron tomando auge dentro de la sociedad mexicana, hasta convertirse no solo en un movimiento cultural, sino en patrimonio e identidad de México. Debido a que ellos eran los que ponían el sabor y el color a las fiestas. Era como una discoteca para la clase media baja. El movimiento de la Ciudad de México también inspiró al Estado de México y a su zona conurbada. Sonidos en Cuautitlán Izcalli, Tlalnepantla, Atizapán de Zaragoza tuvieron la oportunidad de tocar con los grandes de aquel entonces, como era Sonido Superdengue, Ariel Pérez, Sonido Sonorámico, entre otros. Hoy nos acompaña uno de los pioneros en el movimiento sonidero del norte del Estado de México, ser más específicos, Cuautitlán Izcalli. El señor Juan Espino, Sonido Vagabundo Antillano, lleva más de 33 años en el movimiento sonidero. Los sonidos de acá, por ejemplo, Estado de México, Cuautitlán Izcalli, al oír un tema que estaba de moda, lo que hacíamos era movernos directamente, ya sea directo al Peñón de los Baños, o donde llegando del avión, ahí con los coleccionistas y con la gente que se dedicaba a vender en aquellos años, pues hasta la fecha, por ejemplo, Fascinación, Arcoiris y otras personas más de ahí, coleccionistas. Y ya para acá, pues te tenías que mover a Tepito o a República El Salvador, con Sonorámico, la esquina del Sabor en Tepito, con el Pillo, con varias gente que se dedicaba a la venta de disco importado. De alguna manera, pues ahí conseguías. Sí, era muy importante porque tema nuevo que salía en la radio, lo escuchabas en la radio, pues pega con tubo de volada, te movías, ¿cómo le hacías? ¿Quién sabe, verdad? Dejabas de comprarte los zapatos, el pantalón y me llevo el disco porque es el que está sonando, es lo que está de moda, ¿verdad? Entonces, satisfacciones personales que se le da a uno en ese sentido, ¿verdad? Como sonidero. Y hasta la fecha, porque pues, nos sigue atrayendo la música, lo seguimos haciendo. Es una buena motivación. Un
un sonidero es una persona que ha comenzado, para mí en lo personal, una persona que inicia desde abajo, ya sea comprando un aparatito, comprando un ecualizadorcito, comprando su reproductor, teniendo sus cosas personales. Para mí ese es un sonidero, como que llamar. Para mí, la gente que hoy se dedica a acercarse a las cabinas y pedir eso, para mí, esa gente no tiene ningún significado. Para mí son cabineros, para mí, en lo personal. ¿Por qué? Porque no han sabido, no han sentido lo que se siente trabajar para tener algo. Por decir, en los inicios de Vagabundo trabajábamos lo que hoy es conocido para toda la juventud como sonido retro. Nosotros iniciamos trabajando lo que es el acetato, el formato original, acetato ya sea 33, 45 y algún que otro disco de 78 revoluciones, es lo más trabajado. También se trabajó el cassette, que también ya hoy es algo retro. Entonces, la música pues ha tenido varias etapas en el diferente formato, pero de alguna manera sigue siendo la música la que forma parte del sonido y es parte de. Les mencionaba yo, por ejemplo, el cassette también formó una parte importante dentro de, cuando todavía no existía lo que hoy ya manejar charolas con CDs, con MP3, ya hoy lo más reciente que son los controladores. Pero de hecho estos eran nuestra herramienta de trabajo, las tornamesas, micrófono y llevar los discos. La competencia siempre era conseguir lo que estaba de moda y a coleccionar en los tianguis, sobre ruedas, donde quiera, en las discotecas, comprar el almacenamiento de discos y llevarlo a casa, escucharlo, difundirlo y de alguna manera hacer los éxitos en los eventos. Eso es parte de, hasta hoy en día, todo lo que se maneja de la música, de aquí viene el origen de los formatos retros. Entonces, la música pues siempre sigue viva. La música sigue viva mientras uno la quiera uno que la música siga adelante. Enrique Huerta también es un joven que fue apasionado por la música y por este movimiento. Hoy en día también es uno de los grandes sonideros y exponentes de Cuautitlán Izcalli. Sonido El Rey del Sabor. Bueno, pues nosotros el gusto por la música la tenemos desde hace muchos años. Venimos, nacimos en la colonia Romero Rubio, en la Distrito Federal. Pues es colonia de buenos sonideros, ¿no? Hace dos años, Catifania, Sonido Candela, entre otros. De ahí nació el gusto. Ya, digamos aquí en Cuautitlán Izcalli, pues empecé trabajando con Pepe Lilian, de los pioneros aquí en Cuautitlán Izcalli. Y poquito a poquito así nos fuimos metiendo y comprando nuestras cosas para poder empezar. El movimiento sonidero ha ido en decadencia. Sin embargo, aún tiene una estabilidad debido al gran número de seguidores que tiene. La música siempre va a mover a la gente y, como dice Sonido Vagabundo Antillano, hace latir el corazón de estos de una forma pacífica y que hace mover a las masas.